Byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, mardi le 3 septanm. Nou konmans avek bann gran tit. Desarz ki'n deborde dan car park kot Yacht Club anvil in fer ki propriyeter sa landrwa in bezwen ferm son restoran ozordi. En group zenn lo Praslin i aprann plis lo fason pour devlop zot lide antreprenarya pour fer li vin en biznes. En group ansenyan pe aprann plis lo en progranm AutoCAD ki servi pour fer design atraver progranm nimerik. Nou pas lo bann detay. Desarz ki'n deborde dan car park kot Yacht Club anvil in fer ki propriyeter sa landrwa in bezwen ferm son restoran ozordi. PUC in konfirmen ki se bann desarz imen osi byen ki lezot keksoz ki'n bous tiyo e okazyonn sistenm desarz pour bloke e deborde. Lekip PUC ki ti'n ganny anvoye bomaten pour debous tiyo ki ti'n bloke kot car park Yacht Club. Sa tiyo pa ti pe kapab tir bann delo sal avek dese lezot malpropte pour anvoy lo sistenm desarz prensipal. En keksoz ki dapre konpran i souvandfwa arive kot sa landrwa e sak fwa PUC ganny demande pour ede. Bann propriyeter sa klib in refize fer okenn komanter lo sa lensidan, me Bernard Petit, ki'n en manm sa klib pour 40 an la, pa'n ezite pour eksprim son konsern. Sa in ariv omwen senk, sis fwa, konpran? Tanzantan nou vin isi, prezan nou war malpropte partou dan delo, prezan dan lakwizin, la, nou asiz la, ler nou manze, nou ganny sa loder. PUC, klib bezwen kapab rezourd sa. SBC in sey rod en interview avek PUC, me i pa'n gannyen, me dan en kominike, PUC in konfirmen ki se en konbinezon bann papye sal, delwil manze sorti kot diferan landrwa ki vann takeaway e lezot salte ki ti pe blok sa sistenm. Dan en email ozordi, sa klib in demann son bann manm pour retir zot transpor ki ti dan car park pour kapab dezenfekte sa landrwa e konman prekosyon, restoran in reste fermen. Zis obor, delo sal pe koule sorti dan en tiyo kot stasyon laponp sistenm desarz santral ki an se moman i anba renovasyon. E tousala pe arive zis obor serten biznes ki pe vann manze. I bon note ki pa zis Sesel ki pe ganny sa kalite problenm desarz. Landrwa parey Lonn e New York osi, zot sistenm i ase vye e i difisil pour kapab zer sa kalite desarz. Antretan, lekip PUC i kit sa landrwa ozordi, ziska laprosenn fwa ki sa lensidan i repet ankor, si i pa ganny rezourd o pli vit posib. En group zenn lo Praslin in partisip dan en kour 4 zour kot zot in aprann plis lo fason pour devlop zot lide antreprenarya pour fer li vin en biznes avek sikse. Sa formasyon pe osi donn bagaz sa bann zenn pour antre e adapte fasilman dan lanplwa. Sa kour ti finanse par Labank Barclays e se Lenstiti Guy Morel ki ti fasilitater. Sa kour 4 zour ti pe target bann zenn ki dan lanplwa, osi byen sa ki pe al rantre dan lemonn travay, ouswa sa ki anvi konmans en pti biznes. Sa training ti pe deroul kot lotel Oasis, Grand Anse Praslin. I annan kat diferan modil ki ganny kouver, parey lantreprenarya e fason pour zer larzan byen, parmi plizyer. I annan en modil ki montre zot ki letan ou pe rod travay, ki mannyer ou prepar ou, ki mannyer ou prepar ou CV, ki mannyer ou prepar ou portfolio. Letan ou al fer interview, ki mannyer ou sanze, ki mannyer ou konport ou, ki mannyer ou reponn ou bann kestyon. I annan en modil ki montre zot en pti pe ki si ou dan lanplwa apre, ou konmans ganny ou larzan, ou konmans ganny ou lapey, ki mannyer ou viv dapre ou means, e ki ou kapab osi met en pti larzan de kote pour fer saving. E apre, katriyenm modil, i montre zot, letan ou pou dan lemonn travay, ou travay avek lezot dimoun, e ki mannyer ou kominike dan landrwa travay, ki mannyer ou enterakte sosyalman dan ou landrwa travay pour et prodiktif. Dean Rose i enn sa bann zenn partisipan dan sa formasyon. Konman en zenn, mon'n retenir bokou ki mannyer pour manage en biznes, ki mannyer pour devlop ou skill, sa bann ki annan skills, e osi pour bann ki zot napa en biznes, ki pe mazin antre dan en biznes, zot kapab swazir antreprener e ki vreman nou kontan pour dir sa progranm i ariv isi lo Praslin. Se Labank Barclays ki'n finans sa kour. Reprezantan sa labank i dir ki zot pa zis en lenstitisyon finansyel ki'n la pandan 30 an e ki'n konn sikse, me zot osi met bokou lanfaz lo lenvestisman dan zenn. Ready to Work, li donn en loportinite, li en tranplen, li en pasrel ant lemonn travay e lekol. Donk, bokou fwa nou bann zenn, kan zot fini sort lekol, nou trouve ki zot mank serten skill pour rant dan sa business world la. Se akoz sa menm ki Barclays in lans Ready to Work, en loportinite pour kapab fer nou bann zenn sa pei la eksplwat zot full kapasite. Alafen sa 4 zour formasyon, tou partisipan ti resevwar sertifika e sa kour ki'n deza ganny fer lo Mahé kot organizater in dir ti en sikse, menm parey pour sa enn ki fek terminen lo Praslin. Bann etidyan lekol segonder ki fer letid design ek teknolozi pou byento ganny entrodwir avek en progranm design atraver laplikasyon nimerik. Sa pou posib avek formasyon ki bann ansenyan lekol segonder pe swiv kot Lenstiti pour Teknolozi. Sa kour pe fer pandan sa semenn. Auto Computer Aided Design oubyen AutoCAD i en progranm ki permet dimoun desin diferan lobze, par egzanp en larmwar an trwa dimansyon, olye ki zot fer li manyelman. Miss Hilary Bastien i en ansenyan teknolozi ek lantrepriz kot lekol Anse Boileau Segonder e i en ansenyan ki pe aprann servi sa progranm ansanm avek son bann lezot koleg. Sa i pou ed mwan pour mwan met an pratik avek mon zanfan, sirtou ler zot fer zot proze. I annan de sa proze i enn tel kot manrmay pou bezwen desin oubyen sketch sa end product ki zot pe fer. So, sa AutoCAD i pou ed mwan konman en teacher pour mwan kapab, ler mon al lekol, eksplik manrmay, dan plas pour fer ek lanmen, teknolozi pe innovate konmela. So, sa i ava ed manrmay pour zot kapab pli detay zot drawings. Zofisye Ledikasyon Senior kot Minister Ledikasyon, Maggie Marie, i dir ki zot swete ki sa formasyon i a ede ranforsi kapasite lekol pour pli byen prepar etidyan pour zot legzanmen IGCSE dan size design ek teknolozi. Sa training avek lentrodiksyon design and technology dan lekol, ki nou'n fer en survey pour nou gete ki bann short term ek bann long term plan ki nou bezwen met an aksyon pour nou kapab achieve bon rezilta avek bann marmay, ki nou'n war pour dir sa AutoCAD i form par enn sa bann konponan ki IGCSE Design Technology Cambridge syllabus i require, ki prezan nou'n aranze pour nou fer sa training an kolaborasyon avek SIT, akoz SIT i annan sa bann expertise konmsi ki konsernan AutoCAD, building, e dan lefitir osi nou pou servi lezot expertise SIT pour nou run bann course, pour nou kapab ed bann teachers, zot kapab pli byen delivre pour nou kapab ganny bon rezilta. Me selman design tech, li en size ki broad, li en konsep li, ki ed ou kapab vin innovative, vin pli solve problem, practical problem, more practical problem. E apre osi, i ede pour anmenn en pe sanzman, fer marmay en pe pli enterese ek modern technologies. Fasilitater sa formasyon i Harism Ravi Sankar, en profeser mechanical engineering. I dir ki sa progranm modern i pli efektiv. It's a very old technology. Nobody nowadays uses manual drawings. Everybody is shifting to the digitalization, where they are using to draw drawings using AutoCAD and Pro/E, such type of digital softwares. So these students, these teachers, when they go back to the students and start teaching them, they will be exposed to the latest technology that is available to the world. The companies that are there presently in Seychelles, like PUC, Air Seychelles, all the others are using such AutoCAD software. They are not using manual software. So this, what we are doing here will help the students to be exposed to the latest technology that is happening in the fields that they are going to join their job on. Msye Sankar i dir ki SIT i pare pour fer sa kour avek nenport ki lorganizasyon ki anvi aprann avek bi ed zot modernize. Konman aktivite pandan vakans, en group zanfan P4 ziska S5 in fabrik tou sort kalite lobze avek bann materyo resikle. Sa bann zanfan i form parti lasosyasyon Eco Warrior e sa aktivite in organize par Minister Lanvironnman. In annan en legzibisyon kot Camion Hall e bann zanfan in reisi vann tou sa bann lobze ki zot in fer. Zarden Camion Hall ti'n kolore avek bann meb ek lezot lobze atiran ki bann zanfan lekol ti'n fer pandan zot vakans. Sa bann lobze in ganny fer par 30 zanfan lekol sorti dan P4 a S5 ki dan lasosyasyon Eco Warrior. Zot in servi bann materyo resikle tel ki larou, palet ek poban. Zot eksplike ki bann keksoz zot in fer avek sa bann materyo. So what we did, we had some pallets. We cut them. We made some tables, some chairs, sofas. We did some small bars. And then we have shoe rack. So what the boys basically did, we did all the cutting, hammering, We had help from our teachers. Polishing with many of the furnitures. We painted it. Mon ti'n penn sa board ki la. Miss ti'n penn sa Ocean Girl Corner, shoe. Apre, mon fer sa tail. Sa parey annan bann po ban, parey sa enn ki la. Pour mete parey bann dimoun ler zot asize, zot kapab met zot fler ladan. E pour anpandan parey sa bann ki laba deryer, pour met anler, pour en sign up, pour welcome. Plizyer paran ek lezot manm piblik ti'n desann pour siport sa bann zenn. Ler SBC ti ariv laba, laplipar sa bann lobze ti annan en papye atase lo zot, ki endike ki sa lobze in ganny vann. Larzan ki'n ranmase pou al anver aktivite ki Minister Lanvironnman pou organize pour sa bann zanfan lafen lannen. Labitid, tou le vakans nou fer, Minister Lanvironnman i fer son holiday camp, e nou rod aktivite pour nou fer. Desanm nou sipoze pe fer en regional exchange. Sa vakans mon krwar marmay in aprann en kantite. Lamazorite marmay dan group pa'n zanmen atrap en marto oubyen en lansar. So nou pe vwar pour dir lamazorite zanfan in ganny sans prezan konn servi lansar. E zot in ganny sans koloute, koupe, e fer enn de pti, bann pti basic sarpantye. En paran ki'n la pandan sa aktivite, i dir i byen apresye travay sa bann zanfan. Se enteresan, sa bann louvraz ki zot in fer. Wi, zot kapab fer keksoz konmsi. Kwa ki ou'n pli apresye? Mon apresye sa bann sofa. Mon pli apresye sofa. Apre, bann sofa ou kapab met anpandan dan lasanm, ben, met ou bann servyet anpandan. Konmsi, annan tou son bann pti zafer ou kapab met anpandan ou servyet avek. Bann zanfan i dir zot fyer ki zot bann lobze in ganny apresye bokou. Madanm Larue i dir zot in anmas apepre 6000 roupi dan sa aktivite. Paul Odoul i vin premye Seselwa pour ganny dekore avek meday Chevalier de l'Ordre du Mérite Maritime de la République Française. Sete kot en seremoni kot restoran La Plage yer swar ki Msye Odoul ti resevwar son meday avek anbasader Lafrans pour Sesel, Lionel Majesté Larouille. Sa ti dan prezans son fanmir e zanmi, Vis-Prezidan Vincent Meriton, parmi plizyer lezot envite. Anbasader Majesté Larouille in felisit Msye Odoul pour tou son lakonplisman e kontribisyon dan devlopman sekter maritim Sesel. Monsieur Paul Odoul, nous vous faisons chevalier de l'Ordre maritime de la République française. Dan son diskour, avan ki ti prezant Msye Odoul avek son meday du Mérite Maritime de la République Française, anbasader Lionel Majesté Larouille ti retras parkour Msye Paul Odoul depi a en tre zenn az 21 an, an 1974, ler i ti annan son prop laflot 12 bato lapes, kot i ti'n deza konmans eksport pwason Lerop. Answit, in annan en karyer ase long dan lafors lamarin Sesel, ki ti pli tar vin gard lakot, kot i ti ariv ziska ran admiral, vin komandan gard lakot e termin son karyer konman en komodor. Pour bokou lannen in osi enplike dan devlopman Por Victoria, kot in pouse pour realizasyon plizyer proze, enkli lagrandisman por e amelyorasyon son bann fasilite. Aktyelman, i Chairman Board Lotorite Por e i parmi bann ki'n pouse pour ganny sipor gouvernman Franse pour en nouvo proze lagrandisman por komersyal ki pou kout plis ki 18 milyon ero. En proze ki pe finanse par Labank Devlopman Eropeen, parmi bokou lezot lakonplisman ankor. Vous êtes un continent liquide. Il était tout normal qu'une personnalité comme Monsieur Paul Odoul, qui a donné 40 ans de sa vie à la mer, à la défense des intérêts maritimes des Seychelles, puisse être reconnu comme une personnalité remarquable pour l'avenir des Seychelles, l'avenir économique et l'avenir économique des Seychellois. Il a, avec la France, toujours été fidèle, loyal, et il a toujours défendu les intérêts français lorsqu'il s'agissait des bateaux de pêche européens, français, espagnols, mais aussi pour favoriser toutes les escales de bateaux militaires français. E sa ti reaksyon Msye Odoul zis apre ki ti'n vin Chevalier de l'Ordre du Mérite Maritime de la République Française. Santi tre fyer, tre fyer, tre onore ki Lafrans, en pei ki'n ed nou bokou dan, premyerman dan lamarin Sesel, ki kontinyen kolabor avek nou dan leksplwatasyon nou resours prensipal dan Losean Endyen, ki ton. In war an mwan en dimoun ki zot kapab dekore. Alor mon Mon tre fyer. Mersi. Lafanmir Odoul i desandan korser Franse Jean-François Odoul, en non renonmen dan listwar Sesel, ki Lafrans i konsider konman en ero. Alors, Msye Larue ti dir senbolik ki sa seremoni in deroul restoran La Plage obor lanmer, ki relye avek sa kourannman maritim, e osi devan zil Silhouette, landrwa kot dapre listwar korser Odoul, ki konsidere konman en pirat par bokou, in anter serten son bann trezor. E lafanmir Odoul in menm apel zot batiman Mont Fleuri La Chota, apre en por dan lavil natal korser Odoul. Pour sa seremoni, Msye Odoul ti antoure par serten manm son fanmir, enkli son madanm, frer, ser, e son de fiy, Paula ek Jacqueline. Kominote Endou Sesel in selebre festival Lord Ganesh Chaturthi yer swar. Sa festival anyel ki fer pandan 10 zour i komemor laniverser Bondye Ganesh. Selebrasyon ti konmans dan tanp kot ti annan lapriyer e lofrann. Vis Prezidan Vincent Meriton e Minis Jean-Paul Adam ti parmi bann envite kot sa seremoni ki ti osi vwar partisipasyon Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag. E swivan selebrasyon dan tanp kot ti osi annan partisipasyon madanm ek zanfan, stati Bondye Ganesh ti ganny transporte dan en gran laprosesyon. Lord Ganesh i premye Bondye pour nou, konmsi tou keksoz i konmanse, met sa Bondye devan. Konmsi parey nou ouver laboutik, nenport biznes ouver, met sa Lord Ganesh devan. Li ki premye Bondye pour nou. Konmsi en gro selebrasyon dan Lenn, konmsi en 10 zour selebrasyon, ozordi dernyen zour, konmsi Bondye vin deor konmsi. En gro laprosesyon konmsi. En gro saret konmsi, met lalimen, vin dan semen konmsi. Wi, Bondye, nou priy pour tou dimoun konmsi, pa pour zis Endyen, pour tou dimoun konmsi, e pour donn nou bon lasante, peaceful life, everything konmsi. Wi, pour tou dimoun Sesel oubyen dan lemonn? En? Wi, pour tou dimoun dan Sesel oubyen dan lemonn antye? Lemonn antye, lemonn antye. Prezidan Danny Faure in fer diskour louvertir kot en konferans enportan ki pe fer Cape Town, Sid Afrik. Sa i konsern lenvestisman dan sekter piblik ki Leta i kontrole oubyen sovereign wealth funds, osi byen ki fon pansyon. Dan son ladres, Prezidan Faure ti fer remarke ki defayans i dan lenvestisman dan lenfrastriktir lo kontinan Afriken. I ti fer remarke ki Linyon Afriken in enplor bann fon pansyon dan Lafrik pour ogmant zot lenvestisman dan lenfrastriktir sorti 1.5 pour al 5%. E i ti osi azoute ki isi Sesel, lenvestisman kot gouvernman i partisip ansanm avek fon pansyon dan lenvestisman lenfrastriktir i deza 7%. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.